Daagi mascassa. Qafar rakki yakna harsi saqal massa kaddali cajji awwala qarbaayi weeci awwala ilataay fincitte sugte tinihtan. Saci caysoh baanki awi udduruy bixi saggeytimaanah yaniynihiyyat gufne yabe. Arka kisa Huwwahat buttaay gaaliko malaay abtih tinihtan samad baysiy sayyo ke alaaca fantin abtah tinihtan samad baysaay kinnih tanimite yaaban. Massa kaddaay konno abnali Qafarak manga Qafarra tiimah televizhinni katata geytintah tinihtan miceto buko. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Siin karxukoy daagu lli siin illihtaniyo Muhammad Cabdoy cimbo daagu fanahay gaxeyo. Qafar rakki yakna harsi saqal massa kaddali cajji awwal qarbaayi weeci awwala ila finca tekke sugte tinihtan saci caysoh baanki awi uddur bixi saggeytimaanah yaniynihiyyat gufne yabe. Tama saci caysoh baanki sugehnihan weeci awwala ilataay finciten takkay immayaay saci caysoh baanki duma ille sugehnihan caddokoy bisol akah baarisak gedaninnahay taama yakko geytintah tanimite yaaban. Doolat saci caysoh baanki barsali hangiya cayukoy ta caysoh baanki baarisanamih taama idde abak geytimaanah yanimi caddowte. Tonnah kaadukoy rakki yakna harsi saqal cajji awwal qarbaayi aysi ciiti dacaarala yakko geytintah tinihtan weeci kalalih taamomite gufne yabe. Arka kisa Huwwahat buttaay gaaliko malaay kataseh tinihtan samad baysiy sayyo ke alaacay fantin abtan duudahnihan samad baysa kinnih taninke gaaliko mal kaadukoy koysi takaay Qafarahay fida tekkeh tinihtan agiirakaay racteh tinihtan buran marittetahay cokolitteta koktimeteh taninke kalah kaadukoy cokolitte fooxa fanah takkuwaytah tanimey rakki yakah fayyali miroxotey tesxese. Addafakot hagubali tallih katatenno. Arka kisa Huwwahat buttaay Qafar rakki yak bara barsali dari falaay abteh tinihtan wararattaay mangoh tinihtan sayyo ke alaacay cayli dagoytit fantin abtan duuddah tinihtan carbi fakteh tanimite yaaban. Gaaliko malaay Huwwahat arka kisah ganenitey sayyo ke alaaca fantin abtah tinihtan carbi fakakaay samad baysaay kataseh tanimey tamiddige. Qafar rakki yak gaaliko mal Huwwahat arka kisaay kataseh tinihtan samad baysakaay inik caytossanatih kassitih araxalaay geytinteh tinihtan rakki yak sayyo ke alaaca caagidah biirokna harsi saqalah tinihtan Ciisa Yaasin ille caddosoh taninnalaay. Arkisa Huwwahat buttaay kataseh tinihtan carbiley sayyo ke alaaca fantin abtah tinihtan carbi fakakaay mangoh tinihtan gidbaabinitteta kataseh tama samad baysi kaadukoy cabbaltimo henihan samad baysa kinnih tanim asxassukoy coodah racteh tinihtan buraarih kaadukoy bara barsalinnal cokolitteta rakkakay caddol abak geytimaanah yanininke. Coodak racteh tinihtan bura marittehey cokolitteta biloonoh yaninime tasxase. Baarottaagah sun rabaano cadina kendaylo canaawisanam kendaylo nanu kaaduna kendacut gacannehi barisinam faddintaam issabbataha sanat 2010 ke farel cimbisnehnan taamomi asaacati caddat kaaduna cuhadak raacenih yanin gubunu sarrumaanele inko cadi maaci dabah heenah cabaanam hinna sarrumaanele yan catuuta. Wo ken taamah fanah culsaanam. Sin daylo dubuk siin ilmi cabna sin daylo siinih barsenno arxuk cimbisnehnan taamolinnoom issabbataha nanu kaaduna sayyokku akkuku sin cokolnah, sin canaawisnah, sin dacut kaaduna soltnam kaadu nidi. Ciggilak kaadukoy Qafar rakki yakay awwalaylah ossidih makkabiyyo ke maaciddi kibaalisiyoh komishinikna harsi saqalah henihan Gifto Muhammad Xuseen ille isxeseh yaninnalaay. Gaaliko malaay arka kisa Huwwahat buttaay barak 9 saacatahay fakteh tinihtan carbiley cayl dagoytitey sayyo ke alaacal fakteh tinihtan carbil mangoh henihan tacabi addat Qafar ayyunta culeh yanim asxassukoy takkayikkahay tama ayyuntah takkeh tinihtan cokolitteta diggosaakay kulli langiley gaaliko mal geytima henihan ayyuntah cokolitteta baanam faddintah tanimey yasxase. Tatrehnihan sanata junta arka kisa fakteh tinihtan carbili. Inkih tinihtan Qafar ummattal kaddah henihan gibdaabini katassem inkih naadgehi. Barsaluk kaadu gaalikomah afantenala 30,000 gabah henihan dufumi ayyunta sugehi. Tokkel bar ayyunta lammaynih kaadu mangoh henihan awwalaylah elle katasseni naraxay. Takka immay laakini Qafar ayyuntinkih maysol tatrewohkuy. Asa kokkel kah geytinnin kaadu kassisoy. Carbit kaadu fite tekkeh tinihtan coodak racteh tan buraadih maraha. Bollax tan takkeyah kaadu maaciddi caddoy. Sartan caddooy tonnah kaadu sissuktan kammeh tini tammaam caddolu baahni cokoluy, a cokol kaadu akkettaadiyem hinnak tool kaadu inki dagar wagittamakko waytaami sabbitihi, dacar dintooy, rassi dintooy, rakaakay caddol tini tan biiroora caddol kaadu kulli mari mablakah cuyyeehi caydiidaay gubonkee kaadu tonna cohdah ractee tani tan budaadih maraha barsali hangissoy ceenin faddintah yanamay. Illa caboh kaadukoy Gaaliko Mal Carkisa Cuwwacat Buttaay abteh tani tan sammad baysaktaay cohdak ractee tani tan budaarik raaceh yanihan ayyuntay cokolakah baaheeneh yaneeneheyaay. Cafar Rakaakay doolat keenah bih yanihan cattottah kulsali gaddaay gaxsin. Ni doolat nel caba fodomalih. Ucih gersolakah yani nahar ne cimmisee gersolakah neh yani. Ucih kaadu neh abteenim gadda sinih gaxsana. Neh abteenih tanin cokolulu gadda sinih gaxsa. Tayse macaanet kaadu ganahay neh abteenik sin camballah. Awak baxayten taninimihi gadda sinih gaxsa. Carkakisa Cuwwacat Buttaay yallok cimbisseh tanih tan wararalaay Gaaliko Malaay abteh tanih tan imbideey Cafar Kasleekee Alaacat abteh tanih tan rabeey Cafar aydaaduloy habbaaltimehohan aydaadoy kinnih tanimite yaaban. Addafokot Axmad Adam Caasir muconeh dayoosile. Carkakisa Cuwwacat Butta yallok cimmisseh sugte wararat Gaaliko Mal abteh tan imbidil Cafar Kasleey Sayyooke Alaacat abteh tan rabi aydaadul habbaalsime sinnimi yas cassen. Itiyobbiya Tigraay dagar raaciyyih gubat diiniseekee fincisee akkeenim faddintan ta mablal itta geytee abinalakah taamit aggeytintah tan Tigraay warara beenit isinnih bayeenikiy Cafar ummatta carbi boodaa boonuh yallok cimmisakay ila uwwa fan abteh tanih tan wararat tisillimem teffereek lakalaay Gaaliko Mal Cafar inontiy Alaacaakee Kasle imbidil cideenihiy sugen. Ibacli rabehi kaayo guceenih macna. Num baaco allo kelle mo gucek mali. Naharak kellaani hiyi duudam le baaco num naharak. Issi baaco rabe num elle gira gabu mali macna. Ayna nun inni baaco kudna maha, kudna hinna waka. Elle kudna gammi miyana. Ummatta ayronnek rabta, idoola masgiidilnek cararte. Toysa sidiixa mokkoronette ekkemiy, diinik ne mokkoreenihiy, addoonyak ne mokkoreenihiy, toysa siihadak ne mokkoreenihiy, ne seleenihiy, nummatta temmecehiy, naddooniya temmecehiy. Carkakisa humeenit kadda girat abteh tanih tan maysattakkat Cafara giira tanki gabaagabah abbucukuy juntak niya badciseenih sugeenin takka ikkah Gaaliko Mal cubekal dacarsittoh diinah ummattal abteh tanih tan imbidiliy mangoh inihan saca kadda giraarit ciddeeh, mangoh tanih tan Sayyooke Alaaca tonnah umannal ciddeeh, mango carwat kaadu tonnah gira ruubakay currik tan gabacasat cubuwayni maysattakoki abteh sugten ta middigem. Wa ullake ullabbaca siitat hirrigisak neyye. Biso rabte udiri wo barrake wa ullabbaca. Carik maw cali le carriseeni wo carafa madisne sugen hinna wacdi. Bogutle melle sugte, calte melle sugte, carco sinni melle sugte. Wo gibdaadini ibbihin, worigga hinkinna, soolimay bogutlok sugten hiyya. Kadda gira takkek teetiyeni heni wacda abte ten ta worigga. Edde caltemi. Ba ahkak cultekke, wogonak, wokkek teetiyeen giray, akkek teetiyeen giray, kini hafak edde heni giray. Cafaraka ke simmaca ganahya. Iyyi nek raace, carco mali, carco dagna nek raace. Soolimay bogutlok sugte edde nek rabte. Alaacay baaco sugtan hiya edde nek rabte kaate. 32000 binaadantu kudde sugtemi kallona kis bukkahti hakkel gabte sugtemi. Wo ummatat gaxtah tan cadomane abak maaxise. Soolimah tan tan barray, carra akke horbah bahne sugnihnen hiya. Eleeloh bahne sugnihnen hiya. Elle caltekke baxra saat. Wo gira hiloy wo dubbatobete hinta wacdi woriggat edde calte. Carkakisa Butta Gaaliko Mal Cafar ummattat abteh tan samad baysi inkih tan baad ummatta assaxakkukuy sugtem. Itiyobbiya taggilohoy Cafar baaroloy wararal fakte sugteh tanih tan Carkakisa Buttatay Cafar ummattay cundih kaddehey labuk sayehey akah koysittah taninnahay rakaakihak naharsi sacalay abih yanihan seexoloy Cafar ayyunti kaadukoy diggalokoy koysiteh yanimey ti middigem. Addafokot Axmad Adam Caasir muconeh dayoosile. Icoobiyat aggulu Cafar baaco wararah cul-te carkakisah buttat Cafar ummatta cundik kaddih laboksayih nagayko sittam faddintam Cafar rakaakek naharsa Calxajj Awwal Carba Seexo tatruseek lakalay inkih tan Cafar ummatta caduwwit nagayko sittamay cimmisem. Fanti rasul tasaakutekkemih kilbatti rasul akke waytaamih damaanat mannu. Cafari beeransaako taarik mari naftaala makkina, marin gaba cadda makkina. Bagoh diina makkina, munaafiqiin makkina. Cafar ummatta laani naaniike. Biro baadoltanon, adda baadoltanon. Nassa kaccem faddinta, tassa kaccem faddinta. Koo cida, koo aggali, koo buuba, koo carrisa. Kulli kelinke Cafar iro liyanoono, adda liyanoono, sadi soolo takkem faddinta. Dica hana mala, taamanik takkem faddinta. Taarik yakke gidi aba yaba kaan. Kulli mari sinni ceelokne kiyawem faddinta. Fooca! Eneki namma sideexu. Cafara. Itoobiya gilla haytehi, Itoobiya qabirih bagulu, macnaha Tigray Republic disino macnaha faddamis. Akek tabbantehi, mille dabbay, woga miksaro dabbay to geerana, inni baaco ekkehi, taha geerana, baaco ekkehi, yani, fayditeetik macnaha. Takka ikkalana, gabat lelleh lemmali macnaha. Cundi sabaya ceebe dabata tanim. Sabaya daylo foox ta yayte, xashiish ka yayte, anna batis xashiish ka rat geera kalana. Ceebe abta ya mali macnaha. Cafara baaco macnaha, keeniki qabri kalana, geeri baaco ma takka macnaha. Kalali candelle hanuku, Cafara ayyunti macnaha, titi macnaha, aaga cuggeyt ma sacat. Taturteh tan aydaadit telisi konnabnay muddaciino fido mekelak Itoobiya aggiluh Cafar baaco yamaateh fede caduwwit fooxak fooxa garayakay timeeteh tan ummatta isi konnabna daxarisak geytinta kinnukuy wararabeenitet nagayko sitakay yimeeten. Sinni baacoh konnabna daxarisoonu biso hayyaha wacdi Itoobiyah konnabna daxarisaana gidihi barselehnih yammaxlabaka gexlo abak geyti macnaha hiyyanamay. Awkah madagino, urruh madagino, say barrah madagino. Idoolah haganta. Baalabbotoh haganta. Daylo kanu say daylokuy wallahi sidi coyli yom ya. Beerak masalteena culsey. Ameerikah taliko racasitele, racte racele, diriddir maarigay. Aki maarigam ya. Bayisi bayya. Cafar ummatta taturteh tan aydaadit telisi konnabnay muddaciino fida mekelak Itoobiya aggiluh Cafar baacok yimeeteh an caduwwit fooxak fooxa garayakay isi konnabna daxarisak wararabeenitet nagayko sitak timeeteh tan ummattay kinnim. Isika barrak awkak daalim girelim caddalimi tetko sitam faddinta. Baaro alle wayna misabbiti. Nanu inkin haramanik jannat innu misabbiti, giram markinni misabbitis, isna tabteh warra Cafar tabtam faddinta. Obteh ikka kaadu ma tawca. Wo Cafar ceeba bakteh saaku sug ceebit mama tirinna. Cafar addal ceebi meeraaxise mari Cafar ken illih toome, Cafar ken cattewak, Cafar difaac allenna yuble mari miyya. Usuguy raadiyo bixsat raace Cafar miya dhega firdi. Cafar giira teet tabteh tan kalaluuke teetil beyteh tinih tan maacattak geddaamah rabtenke kudden tekkeh tinih tan carkakisah umeenitiy wakay kabok Cafar ummattat wararke gibbatit tabten takke ikkahay Cafar ummatta kaadu Itoobiya diglok catteh isi konnabna ahanfan daxarisakay geytintam. Inki cala racanne Cafar ummatta kagabuluk labhaluk tama baacohu fedatik kalxenno cado maralle cammalle. Duma ken daleenalle cammalle, tet cide kalak mananay, ne cide kalak matanammayi. Ceelole maacatta gadda siite ladxen. Agilettoy sarra hulcu teetik dhaktamay, gile filla teetik targiceemiy, gaba teetik kaltannekkeki, toy sarra hiyannek mataysay, ugunnayi, nancabayi, akit haddal teetik sugneki, sidox fere iltetelelleki, anke cullan fanna, anke leelinnan fanna, anke rabnan fanna, kee baacoy gilele muguttay dhixa, caddale muguttay dhixa, maxadhule muguttay dhixa, tatagirale muguttay dhixa, kalasiille muguttay dhixa, foyyax tanin teeti muguttay. Carrasih dhintok talaalak dacaaralay 450,000 daga yakkeh hinihan saci elle geytmah hinimey dacaara geyneh hinihan oytey yasxessem. Ali Abdulqaadir adda fokotnih dayosile. Carrasih dhintok talaalak dacaaral 450,000 daga yakkeh hiyan saci yenem dacaara geyneh hinan oyti yasxase. Ta dacaaralay ubcunto kee lafnabalinkih lakimih radeh geytimamay dacarsittoh dhiinay yabta. Dacarsittoh dhiina elle yabtah taninnalay dacar caddoloy yoofeh hiyan tacabihiy sacah aftabuukeh dayla yacunay immayay sacileh yammaangaa kamakkacuk diwaata dagna tanimit yaaban. Abiyakay elle yaninnalehi wadarakay urrugay indaaxiy kaadaa korbodde yanahay dagaral bayboh kakyaci. Bagulle laylokak finicitta. Ayintik dhimokak obta. Urrugutta. Yunta kodiriy akkili laxak caafiyat dawa waytinte misabbatahhay. Wokki akke laḥḥado mali, tikim mali, dalaaya timi yanaay. Wo isa caafiyat daginah dawaak kaay tacabtehi sissik ḥadok fanna. Sacaay wallahi kaddam biyake abiyakaay. Wo isa cululul kataabiyak dicisitahaay gaalakaa geeramool yaanah laaksool yaanahaay. Gaali toobiyak lehi dumaay wo biyak yabbideh ya wacdi. Dacar mara. Elle seeḥakaay dacar mari leh yanih yan dawat neeḥatak sugeh. Wo isaay dacar mari yawaay yuntaak wadiri wo giddakkeh yan tan dawa mali. Lenne habawaay. Duddi keenik wo gidemiyakkaay laḥ biyak kaddam biyak aggeytime wadarakaay an daaḥi. Dicisitah yan biyak bahte wadaraay. Duman kinna heneki aftabu kakabak suge dacaraay. Dacar aftabu kakabak suge hawaay aftabu mali missabbataha. Wo gidemiyakkaa missabbataha. An daaḥi wadar kaddam biyak aggeytima. Gaala geeramoole kaddam biyaka. Hinnamaya dacar marah mangor ibbor tabnah amma isiilon cakaabaanah ammaya keen akimi kiro ekke missabbataha. Ilaa rakaakayaay Cafara doolat neeḥatan faddinta. Sacali ufeh yan tacabi gaali maraay gaalat yan hiya kaadu. Geeramoole baha gaali. Wohuy dalka kaaduy. Addunya seelta dalka. Towacdi biyakaha geera kaksila. Urru gaddi cida. Cululul kah yamaate. Ayrossa ku cida. Wo isaay gaali mari kaaduyu. Ḥalawayakaay gaali biyak tohkaanaay. Doolatal dawak aggeeniki dawa fayri kaklino. Wo isa kaadulla kelelleki neh geeniki doolat eddewa ginnan too dawaata. Gifta ḥummaddato talaalak dacaarak sacaay bucureke ginok gaddih daddoosih maktabakaay saci caafiyatih hootih sacalaay kinni sacarradeh yanna lakimakkalaloonohoy taamal yaninimiti yaaba. Dacar ḥaddolu sacal ḥuleh yan lakimaku gutabaka caafiyatah tanimiti aftabu kakhaakaay lakmissah tanimit kaadullaanaka daayla kakabaggeytinnahaay. Awayyih udduru gaalala geeramoole kak yaanah yanin lakimayi. Cagacagitaha 4 6 sanati ḥaddat gaalala ya dudduureh yan lakimiyanihi. Away idcah yan gaalitteetaayyen fana gadalsaahaay. Mangom mangomu gaali away elle yaninna nubulehi gaalat too daayla baggeytinnah kalah kaadu wadarala cundaaḥiike hinnamaya korbodda dicisitah yan lakima cagacagitah kaadu elle yanihi linoh nanin gabat ni gabattanih tanimili. Ummattalla ninnanih kekeen ligenna dḥuku taamit aggeytinnah yaanama. Talaalak dacaarak sacaay bucureke ginok gaddih daddoosih maktabak sacalehan Gifta Axmad Maxammad elle caddoysennalaay dacar sittoh diinas sacarradeh yan lakimak sac wadoonohoy dacar duddalaay loonoh yanine saci caafiyatih ḥarkookiike ummatta hadda oobakaay lafitah tacabi kalaloonoh maxal aggeytimaanah yaninimit yaabe. Ay faftaxeh tanih tana dacar fanteenal kilinik linoh xeena kellaali ḥaddol kaadu saci caafiyatih ḥarakooki ḥaddol kaadu sidoḥ takkeh tanih tana ay faftaxe ḥarakooki linoh. Oo kalah kaadu barabet wayyeenih barsi ayyuntax barsiinih yanin kaadu taargo tanih. To issabbitih wookut bebbudḥ ḥaddolu gaadi ḥaddol abna taama tanih uddurukteena lafitah yanih yana raḥay gaadol abna hiyya linoh. To hakke waytiki kulli kaadu awda haddal tanih tan wa ayyuntax barsiinih yanin maratte tala dawaata gabat keenik hayya hayke. Nikut kut bebbudḥ to taargo rubba haynih abna daayla linoh wo maralli. Wo barabet wa tan dece wayta daayli yanim issabbitih ni baalomiya. Awdoodi rubba haynih abnah nanih nan daayla linoh. Talaalak dacaarak naharsi sacalehan Gifta Cabdu Adamaay dacar leh yanna duddalaay aftabuke daayli taama abaggeytimaanamat yaabe dacaaralaay diwaata dagana tanin kinnukoy rakaakay doolasat ḥattim aggeytimaanah yaninimi baddacse. Naharak saci caafiyati ḥaddolu nummak sacta tacbi ḥuleh laahi laake gaalaay wadaraay tonnah kaadu rab aggeytintah yaanamay. Tonna kinnu kaadu dacar ḥaddolu ninnih diicnaamal abtot kaak nanimmayi laakin ne kirokta nin kaadu farakaakay doolataka dacar sittoh diina biirot ḥaddol kaadu ḥattimak wo biiroh cokkolsimak kaadu tonna yanih yan kaadu zamacah ḥaddolu yakkehnih yan saci caafiyatahay faf yanihi takka immayi urih tacabi yanimi nubulemi takka immayi ne kirok innim issabbata urih kaadu to wagitah yan dagara report kakaanam abnih yaanamay. Saci caafiyati ḥaddolu away ambaaḥa butta ruubeni sugenihi wo to taarago ḥaddol rakaakayakaay to butta laboratory fanah to saci caafiyat langi waktah yan dagaramih tonnal laboratory caddol ti kakabeeni. Talaalak dacaarih caddoloy 221,200 kinnuk tittatay 450,900 yan saci yanem dacaarah geynih nanoytih yascasi. 10 nammehaytoh footimah cayyaarey sanat 2011 liggiidakay kaddah garabuluk 30 baaroh caddoloy an tacawiileh tanimey timidhigem. Adda fokot Idris Carabun hidayo sele. 10 nammehaytoh footimah cayyaarey sanat 2011 liggiidakay kaddah garabuluk 30 baaroh caddoloy an tacawiilmey caddoysen. Sanat 2014 liggiidahay barittoloy sugteh tanih tan marittekey 10 nammehaytoh footimah cayyaarey sanat 2011 liggiidakay kaddah garabuluk 30 an tacawiilmey federaalakay barittoh cassaaleke cayyaareh ay faafayay yeysidhigem. Tama cayyaarey an tacawiilmey sidhigeh yan IFEDERI dowlatakay baritto malakeh yan Professor Berhanu Nega yah kafalay le caddoyse sugeh yan innalay nammehaytoh caddoh barittoh cayyaarey online hi cimbisaanam fanahay jaamactittalakah biyan innahay amrisehenimey caddoysen. Nammehaytoh caddoh barittoh budah cayyaare kaadukuy jaamactittalakah takkeh tani innahay madacatah dulusenih yaninkem. Cayyaarey takkeh tanih tan wacdi kaadukuy cayyaareli daffeytah tanih tan barteenit cayyaarey isinni moyyak abitaananke garacake badaabadisi taamara cakay elle faddintan nalbaanam faddintah tanimey baritto malakeh yan Professor Berhanu yeysidhigem. Tama cayyaarey sanat 2011 liggiidakay kaddah garabuluk 30 dowlat jaamactittel cimbisolonum caddoyseenimey IFEDERI dowlatakay barittoke cassaaleh cayyaareh ay faaftak yoceeh yan oytih yascasem. Soomaaliyah paarlaamay 23 takkeh tanih tan paarlaamah adoytitehey reeday faatixisem. Maxammad Yunis adda fokotun hidayo sele. Soomaaliyah paarlaamay 23 takkeh tan kaabiineh adoytitih reeday faatixiseh tanimey timidhige. Soomaaliyakay naharsi malak akkukuy reedemehey morotom ayroy lowsisah geytimah yanay Xamza Cabdi Boorey dayoyseh yanay 23 takkeh tan kaabiineh adoytitih reeday Soomaaliyah paarlaamay faatixisu dhicteh tanimey caddoysan. Tama kaabiineh addatay Al-Shabaabakay dumahi xiggiilah sacala sugeh yanay Muktar Roble Abu Mansuuruy edde geytimah yanimey CGTN daage yascase. Naharsi malakay reedahay dayoyseh yanay 23 takkeh tan kaabiineh adoytitey dayoyseh yawwakay Soomaaliyah pirezidaanteh yan Xasan Sheekh Maxammad allehey walaliinik gamadal kinnih tanimey caddoysan. Tama reeday faatiximtu dhicteh tanimey Soomaaliyah pirezidaanteh yan Xasan Maxammad Sheekhiyey cabaar cawwalayla kalaloonoy amni tacabittitahay xalli yaxoonoke Soomaaliyakay ikkonomi dadal diggoysoonoy kalah kaadukuy Soomaaliyah cundaaneytahay taama saami ginoonuhuy ekraarisenih geytimaanah yanin ekraaroy abbinoysaanamih dudday lehkak adxukuy kibal elle leh yanay kaabiineh adoytitey kinnih tanimey caddoysen. Tama reedahay dayoysenih geytimaanah yanin kaabiineh adoytitekey baritto caddoy taamah abakraagay xisbatatay heenih geytimaanah yaninimey caddoysan. Soomaaliyah dayloy cusubihey dhisimeh geytimah yan dowlatallihey faddimah yan cokol abaanam faddimtaami seexoy Soomaaliyakay naharsi malakay seexota tursehinimey CGTN ki geynih nan daage yascase. Itiyoopiyak daddos baanki gaba kaleh yanih yan sanat 2014 liggidih baajetikey abuudu yaxeh yanih yan maalukoy tabanay dhimmoy 9 bilyenih birri gaabosehinimey caddowtem. Axmad Adam Cali adda fokotun hidayo sele. Itiyoopiyak daddoso baankey gaba kaleh yanih yan sanat 2014 liggidakay tabanay dhimmoy 9 bilyenih birrey abuudu yaxe sugakey abuudakak gaabosan dheecinteh tanimey caddosem. Tigray rakakelay geytintah tanih tan cogaysosa edde anekalay abuudu gedsitakak yoomehinek caddoy 110% gabaddahanam dheecinteh tanimey caddosem. Itiyoopiyak daddoso baankikey pirezidaanteh yanih yan Doktor Yohannis Ayyalu le caddosa yanih yan innalay Tigray rakakelay mangoh tanih tan cogaysosa geytintah taninkey tama cogaysosakay abuudu gedsitakak kak yoomeh yenekeey abud gersiti yoomeh yenekeey bankehey kadda adafitteeta tekke sugteh tanim caddoosakai boode sugteh tanihtan tacbitteeta calle takkohoy banki sissik milaagu abakai Tigray rakak algeytintah tanihtan cugaysosa edde anekalai sanat 2016 giddalai yoome sugeh hinihyan abud gersitik caddoy 11 bilyanih berri baajetikey 9 bilyanih berri addahama deecinteh tanimi caddoosen. Itiyobyak daddoso bankey 11 bilyanih berri gababahtan deectah tanihtan abud gaaboosen deecinteh tanim ascassokoy baajet sanatakai sidocoy dimmoy 10 bilyanih berri culentah geeh yenimi caddoosen. Abud gaabooseyih taamay cimbiseeneh yeneney diggowak gedaleh taninkeh yamaateh hinihyan sanat 2017 giddaklai 14 bilyanih berrey abud lakcok gaaboosonohoy ikrariseeneh yenenim caddoosakai abud gersitakak yoome sugeh hinihyan sanat 2018 giddalai sugteh tanihtan caddoy boolaloy 10 gabaddahonohoy ikrariseeneh yenenimey caddoosen. Masa kaddaay konnabnali Cafarak manga Afarrattimah televizhinik ne katatak sugte micito bukuy katatak sugten daage magideti ade daagulli sinilli sugte yu Maxamed Cabduk sugte helegituk mucuk raacam.